mau bikin minuman guys. Kita di Indonesia lah alang-alang kalau ini guys. Buat minuman. Nah, tadi aku kasih apel sama buah pir sama ini kurma aku kasih 7 kurma, ntar aku buang di sini, masih keras. Ini buah pir sama apel. Nah, ininya tadi 1 kilo tapi enggak aku buat masak sendiri. Usah masukin dulu apel sama buah pir, masukin biasanya aku kasih wortel, tapi wortel mahal, lupa nggak beli tadi guys. Jadi aku kasih kurma, buang biji. Bijinya semua aku buang ya. Jadi ini tinggal kurma, aku masukin sekalian. Kalau ini ya guys, ini udah aku rebus 1,5 jam. Sekarang aku mau masukin ininya, ini aku rebus 1/2 jam nanti ya. Ini udah bersih ya, udah aku cuci. Tadi itu aku juga aku kasih kulit jeruk ini, kobe. Nah, aku kasih segini biar batuk-batuknya itu loh hilang, biar buat obat batuk. Aku rebus 1/2 jam ya guys. Setengah jam, rebus 1/2 jam. Aku rebus dulu.
siap